¿Sabes la diferencia entre spinning y rock fishing? El spinning suele trabajar con señuelos más grandes y busca depredadores como lubinas o bass, cubriendo bastante agua. El rock fishing, en cambio, es mucho más técnico, con equipos ligeros y señuelos pequeños, buscando peces más pequeños pero más delicados. No es que uno sea mejor que otro, es que cada uno tiene su enfoque. Si quieres entender qué modalidad encaja contigo, entra en colaviva.com.